Reprezentante Prezidente Indonézia ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu diskute planu investimentu iha setór turizmu no ospitalidade. Reprezentante Prezidente Repúblika Indonézia, Raffi Ahmad, hateten, Indonézia ho Timor-Leste sempre servisu hamutuk iha setór oioin, tanba ne'e ho enkontru ofisiál ne'e bele hametin relasaun entre nasaun rua atu bele apoiu dezenvolvimentu liuhusi investimentu iha RAEOA ba setór turizmu no ospitalidade. Prabowo sendiri, presiden kita, sangat senang kalau Indonesia bisa selalu bersinergi dengan negara manapun. Dan kita tahu Indonesia cinta Timor Leste dan Timor Leste juga cinta Indonesia. Karena ini tidak akan mungkin, kita punya sejarah yang sangat kuat memberikan dampak yang bagus untuk kedua negara ini. Jadi nanti kita, untuk lebih lanjutnya lagi, nanti kita akan ke sini lagi, kita akan terus, tapi sesuai dengan tadi kita sudah bicara, seperti ini sudah mengerucut. Jadi B2B nanti kita akan untuk hospitality, untuk pariwisata, untuk Governadór NTT, Sufmi Dasco hateten, prezensa iha RAEOA tanba konsidera RAEOA iha potensialidade ba setór turizmu no ospitalidade, inklui setór seluk, tanba ne'e Indonézia hakarak halo investimentu iha setór turizmu iha RAEOA no halo investimentu iha setór seluk, nune'e bele ajuda dezenvolvimentu iha RAEOA. Berkunjung untuk melihat peluang dalam kawan-kawan melakukan investasi di bidang pariwisata dan juga mungkin industri lain yang bisa memajukan perekonomian di sini dan juga kemudian mengembangkan aktivitas perdagangan Timor Leste melalui Oekusi. Kita lakukan kunjungan pertama ini melakukan mapping, nah, kemudian kita akan melakukan kunjungan berikutnya untuk kemudian menindaklanjuti apa-apa yang kemudian sudah kita akan sepakati. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, konsidera planu investimentu husi Indonézia ne'e importante tebes, liuliu iha área turizmu, otelaria no aeroportu, atu nune'e bele dezenvolve setór importante sira iha Oekusi. Ne'e oportunidade ida ke boot tebes, ita viziñus, ita iha relasaun ida ke di'ak tebes ho Indonézia. Ne'e hanesan ezemplu ba mundu tomak, agora ita labele ko'alia de'it relasaun di'ak, ita tenke liu husi asoens konkretas. Sira hakarak mai investe ne'e, investe aeroportu, investe iha konstrusaun de hotéis, ita haree to'o koñesidu sira bele halo buat balu iha aeroportu ne'e, para halo aeroportu ne'e sai aeroportu internasionál, para sira mós bele manán osan, ita mós bele manán osan, hodi taka investimentu ne'ebé ita halo ba aeroportu ne'e. Koordenadór Komisaun Ezekutivu Zona Espesiál Oekusi Ambenu, João Mendes Gonçalves, informa, prezensa ekipa husi Indonézia tanba hakarak investe iha área potensialidade sira iha RAEOA. Aleinde ne'e, Komisaun Ezekutivu RAEOA submete ona Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu nian, hodi hein aprovasaun husi Konsellu Ministru, nune'e bele implementa. Ne'e iha Konsellu Ministru. Tanba iha dezenvolvimentu ne'e, iha área ospitalidade i turizmu ne'e, iha buat barak ke bele halo Oekusi, buat barak ke Oekusi iha potensiál ba oin. I ekipa ida-ne'e mai loloos, portantu, buka dalan para atu investe iha área ospitalidade i turizmu. Ita presiza aeroportu ne'e, sei iha buat balu, ita iha aeroportu di'ak ida. Entaun, sira-ne'e prontu atu investe iha área ida-ne'e. Enkontru ofisiál ne'e prezensa delegasaun Indonézia iha RAEOA, kompostu husi reprezentante Prezidente Repúblika Indonézia, Raffi Ahmad, Governadór NTT, Sufmi Dasco, eis-Governadór NTT, Victor Bungtilo Laiskodat, no investór husi Indonézia, Ahmad Saroni, no seluk tan. Husi Oekusi, Egídio Nono, RTTL.